Alhamdulillah, sukkuru maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena termasuk iya wettuewe, 10 pertama di bulan Zulhijjah itu narampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu hadisnya, walaupun ini hadis diperdebatkan ulama. Iyanaritu degaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala di 10 pertama di bulan Zulhijjah, sitongenna iyaro tau panritae nassuroangengngi sarekkoammengngi engka ibadah khusus, iyare'ga amalia khusus ipigau di 10 pertama bulan Zulhijjah itu. Iyanatu ampai engka mappuasangngi mappammulai tama uleng Zulhijjah sampai pada 10-nya. Iyaro sitongenna 10 Zulhijjah itu hari Lebaran Idul Adha. Tapi itu diharamkan puasa. Tapi ternyata, iyako penjelasanna tau panrita akhlak, utamanya ulama sufi itu, iyanatu ampai nasunnakengngi Nabitta ko hari raya Idul Adha, de'na to manre dan minum sebelum selesainya hari raya itu. Istilahnya, pulepi malleppe nappaki manre minum. Jadi, sunnakengngi de'na to minum sebelum malleppe tau. Tidak makan dan minum. Nasaba de'na to manre, de' to minum satu sebelum lebaran itu, itu terhitung satu hari puasa. Makkiro. Iya tona tu nangka penjelasan narampe alena gurutta Imam Nawawi Al-Bantani, ku lalenna kitta'na narampe makkada, makanya dalam hari raya Idul Fitri, narekko genne'i puasae 30, isunnakengngi manre nappa lao malleppe. Tapi iya ko de' nagenne, disunnahkan untuk tidak makan. Pas genne toni itu 30. Itu yang disampaikan oleh Imam Nawawi dalam kitabnya. Makanya, napangewangi ni tau panrita iyaro nasaba iyaro hadisna Aisyah makkada iyaro Nabitta di hari raya Idul Fitri dia makan dan minum sebelum lebaran. Engkana tau panrita makkada cocok ni ko gennai 30. Tapi iya ko de' nagenna 30, de' nanre Nabitta. Nappa lao malleppe. Makkiro. Tapi iya ko Idul Adha, selamanya itu disunnahkan untuk de' to manre, de' to minum. Makanya sebelum itu dihitung satu puasa. Jadi, cedde ladde wettu koro pas tama subue, lettu selesai malleppe, apalagi ko hari raya Idul Adha itu sangat sebentar. Istilahnya cinampa mi nasaba masije malleppe teh. Apalagi nanti ini massamangngi natuju esso Juma, tanggal 31. Iyatu penjelasanna tau panrita berdasarkan hadis, makkeda iyako natuju esso Juma esso leppereng, itu sholat Jumatnya disunnahkan. Jadi, dena wajib. Jadi, engkana tu penjelasan dan itu disampaikan oleh jumhur ulama. Walaupun narekko kita mengejar fadilah, ya mestinya memang kita lakukan sholat Jumat. Jadi, makanya nangga sunnah menitu. Itu sehingga makkada dena nawajib, narekko natuju esso Juma, hari raya Idul Fitri atau hari raya Idul Adha. Kemudian, engka sitongenna melo pengolongengi, yang lebih utama itu dua. Nomor sidi puasa besok, 9 Zulhijjah. Sitongenna iya essoewe, engka tona mappuasangi. Itu karena nasarnya Nabi. Kemudian, baja 9 Zulhijjah itu 2 taung dosa nasussu. Nasussui dosae sitaung labae, siba sitaung mangoloe. Jaji depa tajalani taung pemeng, taung 2021, naleggani dosata Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na itu. Jadi puasa pada 9 Zulhijjah. Kemudian kurban. Nasaba iya je macawe, walaupun mungkin penceramah sebelumnya sudah membahas. Cuma perlumi utakankan makkeda iya tu karobae sitongenna engka ciddi tau panrita mazhab nangga memettui wajib karobae. Itu mazhabnya Abu Hanifah. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya tu karobae wajib, tennia sunnah muakkadah, itu adalah mazhabnya Abu Hanifah. Jadi, engka ciddi tau panrita, tau panrita senior. Nasaba iyaro Abu Hanifah, 70 taung matena Nabitta nappa jaji, okko Irak. Jadi, okko Irak monro. Na depa gaga kitta haddese wettunna Abu Hanifah, depa gaga yoki haddese dalam bentuk kitab. Nasaba iya mana tau panrita moki kitta haddese mappasipulu haddese naoki i dalam bentuk kitab, Imam Malik mana. Iyanatu ampai engka kitta haddese pertama iyanaritu Al-Muwatta. Kitta'na Imam Malik, depi gaga Bukhari Muslim, depi. Jadi monri mani iyatu Bukhari Muslim, kitta'na. Yang pertama itu kitab hadis adalah kitta'na Imam Malik, Al-Muwatta Malik. Iyanaro Imam Abu Hanifah yolo, nappa Imam Malik, nappa Imam Syafi'i, kemudian Ahmad bin Hambali, paccappureng itu Hambali, ulama junior. Tapi Imam Malik mene Imam Syafi'i, sidapi itu tau panrita. Iyo poko Imam Abu Hanifah yoloi, dena nadapi Imam Syafi'i nonroi magguru tu Abu Hanifah. Okko mani muridna Abu Hanifah magguru yasengnge Abu Yusuf. Itu. Jadi makanya pendapatna tu Abu Hanifah itu dijelaskan oleh Abu Yusuf. Okko toniro Imam Syafi'i magguru. Sehingga dua tu pendapatna, engka pendapat maddiolo, engka pendapat maddimonri. Itu beda. Iyanatu nengka yaseng qaulun qadim, qaulun jadid. Iyaro karobae menurut Abu Hanifah, nanggai makkeda wajib, nasaba engka dua tellu haddese memang rampei tentang masalah karoba. Termasuk yang sangat masyhur itu makkeda, iya ko engka tau mampu, engka kemampuanna, yalengngi dalle ku Puang Allah Ta'ala, na mampu makkaroba, nadapi wettu akkarobanna de nakkaroba, podangngi ette, lam yaqrabanna musalla, aja musuroi maddeppe ko seddena masigi. Istilahnya aja musuroi maddeppe ri masigi. Iya ku idi bahasata makkeda, atteni lo masigi. Ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Kegana yaseng tau mampu, iyana mancaji perdebatan, engka makkeda yasengnge mampu eppa sara eppa. Nomoro siddi mampu istilahnya, mampu untuk panre alena, berarti genne untuk napanre alena, kemudian yang kedua, genne untuk napanre keluargana, siba istri dan anak-anaknya selama 4 hari itu. Jadi hari Lebaran, kemudian 3 hari tasyrik. Kemudian engka to makkeda tidak mempengaruhi makanan pokok sehari-harinya. Istilahnya de napengaruhi ya. Kemudian yang kedua, genne nalliangeng binatang kurban. Jadi ro sarakna ro. Jadi tarekeni gare aleta. Makkeda, iya kuala iya di upake makkaroba, engka mopa wanre. Engka mato nanre baineku siba anakku. Kemudian, de to napengaruhi iyaro salama patangngesso iye, ke depan manreka, manre mopa. Kemudian engka genne welliangeng, istilahnya ku idi ituju. Engka genne tuju, misalnya tas tak 2 juta siddi tau ko sapi, ya poko bembe, engka siddi mi juta setengah. Makkoro itu sudah sah. Jadi, iya ko engka mo iyaro, nakennani tu kewajiban untuk makkaroba ko pendapatna Abu Hanifah. Iya pomi ko Imam Malik, Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambali, makkeda manengmi sunnah muakkadah. Sunnat yang sangat dianjurkan. Jadi, tania wajib. Jadi, engka kamo paccarama makkeda itu karoba wajib, berarti pendapatna tu Abu Hanifah. Yang banyak menganut pendapat ini India dengan Turki. Itu. Jadi, Mesir sebagian. Indonesia engka mato. Itu. Jadi, makitu. Makanya, iya jolo parellu tapahangngi, makkeda kega tacciori. Dasarna Abu Hanifah yampai nangga makkeda iya tu karobae wajib, nasaba makkedai natte maddeppe ko masigi e. Bettuanna naiya parenta lao masigi massempajang wajib. Naiya ko yattenni tauwe berarti yattenni pigau itu wajib e, berarti wajib ya gagae we. Kemudian yang kedua, Nabitta tidak pernah meninggalkan kurban. De nengka nasalai makkaroba. Karena Nabi selalu lakukan itu, berarti ini adalah wajib. Di situlah mengambil kaidah. Iya to si Imam Syafi'i, si Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali, nasedde engka haddese'na Nabitta narampe makkeda tellu aga-aga wajib ri seseku, sunna mi lokko ummakku, salah satunya adalah udia kurban. Ina engka na haddese, iyanaro napake, tapi ero Abu Hanifah de memang to naruntu iya haddese. Ko menurut penjelasanna to panrita, makkeda depa naruntu haddese, pa depa gaga haddese ibukukan. Depa naruntu. Jadi iyaro ampai, beda carana tetapkan hukum, tapi iya gaga ko iya apa, wedding pake maneng. Istilahnya wedding pake dua pendapat. Iya idi mampue talengi kewajiban aleta untuk makkaroba, iya idi de na mampue talenni ro sunnah. Eka makkiro bettuanna wedding mu yala dua ye. Yang penting aja tappangewangi, makkeda ko engka tau de nakkaroba, kada lawa injo na de toga guna-gunana. De na cocok. Nappa nia tu karoba itu tania tu istilahnya tania individu. Jadi, tania individu kecuali nasar, kecuali tinja. Jaji, iya tu karobae keluarga, de nahitung individu, de napada ko akikah, ya ko akikah itu per kepala. Jadi, mahitung ului tauwe. Ya, ciddi tau dua bembe. Korone, ko makkunrai, siddi. Ya, korone dua, ya, ko mampu, ya, ko de namampu ciddina. Napa namo ciddi messa to. Ya, takkada dua apa. Dan ini kurban, ya, anu kesana, akikah itu sunnah. Cicemmi ijama seumur hidup. Ko akikah. Iya ko karoba itu tiap tahun. Tapi de nahitung per kepala, aga pale per keluarga bisa. Nasaba Nabitta itu haza min Muhammad wa ali Muhammad. Jadi iya polokko Muhammad siba untuk Muhammad dan keluarganya Muhammad. Jadi iyaro Nabitta ko makkarobai, napatama alena siba keluargana. Bahkan ada penjelasan maka ini untukku, untuk istri-istriku dan anak-anakku. Siaga tau tama. Nah, siaga memang bainena Nabitta. Tambah anakna. Kan maega. Makanya makkeda wedding ciddi bembe 10 tau, apa bembe pintu nagere Nabitta tania saping. Ya, tania saping. Iyana tu nengka mappangewangi, makkeda kega lebih utama. Makkeda Abu Hanifah lebih utama bembe, apa bembe nagere Nabitta. Makkeda Imam Syafi'i lebih utama sapingnge. Apa iya tu maraja? Dia kata, jadi, makkeda kega nako, jadi mani bawang, yang penting dia tappangewang. Iya ko saping, tamelo tatamai pitu tau apa. Pada waktu itu Nabi mengatakan setiap satu sapi itu tujuh orang. Jadi sahabat itu berkurban itu dengan dibagi kelompok. Tapi itu tau tama tasiddi, tapi pitu aseng. Pitu aseng. Jaji, iyako tassiddi aseng, kawa di 10 tau. Iyako rua anakna ciddi bainena tambah alena ka 10 ni. Makkiro, yang penting de tapatama manengngi. Istilahnya ro 10 patama maneng asenna. Anakku yanu, anakku yanu, anakku yanu. De, niaka bawanni maccio. Makkiro. Jadi, niakammi, makkeda iya karobaku untuk aleku, baineku, sibawa anak-anakku. Yako 10, anakta 10, berarti 12 tama ko tu. Makkiro. Jadi, itu per keluarga. Cuma lebih utama mi narekko mampuki, tapatama maneng. Makkeda lalo to panrita, namo pitu sapi mugere cadiddi mujaji mato. Aja takkeda pitu tau tama siddi sapi, pitu sapi ciddi tau jaji. Engka tau makkedai tau kunrui iya tu. Magai, makunrui paddekenna. Mestinya ala ko tau mupakkarobai. Matanre appalanna. Tapi aja mupakkamajai. Aja na karoba gratis. Idi tau sogie punnai pabarre, punnai aga mampu, aja na mega ladde mumesseng. Siddi na sapi untuk keluargamu. Iya ko pa sapi me mugere, sappani ero nak gurumu agamu ko mai, keluargamu macawe de na mampu makkarobai, pakkarobai. Supaya lolongako appala mega-ega. Apa iyaro Nabitta ko maggere dua nagere, cidi untuk alena, bainena, sibawa anak-anakna, cidi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jaji iyaro tau de' namampu makkaroba, pura akkarobang ko Nabitta. Makanya idi tau sogi akkarobai. Tapi mega to ko nadapi wettu akkaroba maka dareke. Oh, dareke paga. Sedih gaga maka je cipi. Engka memang to to yalenga cipireng ko to, Pak. Yalenga cipireng. Wah, era ji panasang. Namo melo yanu. Engka sinasa je ituju wedding genna yakka majaro untuk karoba de sigelle paggami. Paggamina siana nawa-nawai. Aja na iyaro paggamina ku nawa-nawai. Bagian apa? Makanya dibagikan dalam keadaan mentah itu sunnah. Bahkan ada ulama mengatakan tidak boleh dibagikan dalam keadaan masak. De' nawedding nasu nappa bagian nasaba hakna tau kasi-asi itu. Tania iko hakmu makkeda iko me modele nasu akkomi nasungi de, ale bawani mentah, ale napa murusui. Engka to makkeda, wah, nongko soki sia tu. Nappa sia tu mena lia pagami maga, iyo, poko manasu malengi nanre bawang meni. Itu, di situ perdebatannya, makanya ke makkeda de, abbagian mentai. Karena itu disunnahkan. Bedanya kurban dengan akikah, ya ko akikah bagikan dalam keadaan masak. Ya ko akikah, nasi jolo nappa mo bagian. De nakkeda nasi nappa molli tello manrei. Jadi nasi nappa mo bagian. Tapi iya ko karoba, abbagiangengngi mamata. Makanya engka tau panrita mala jalan tengahna, nasedde, alengngi daging mamata, aletti daging manasu. Nah, itu, jaji dua-dua ni. Bettuanna alenni reka ko tu mamatana sunnahnya. Nappa mo lettuni daging manasu. Tapi itu pembagianna karobai makanja. Sepertiga untuk tau makkarobai, bagi tellunna nala. Ye ko serai kilo daginna, talani 2 kilo sitengnga. Dena nalebbi ralatta. Wedding satellu. Tapi ye ko tellu ya, bahaya. Malliwekkai cedde. Yo poko yawana cedde yala lebbi amang. Iya ko serai kilo talai 2 kilo sitengnga manessa dena lebbi ralatta. Iyanaro taparewa lao bolata tanre untuk idi sibawa keluargata. Tanre, apa sunnah hukumnya dimakan daging kurban. Ko idi makkaroba kecuali tinja, de nawedding. Pa iyatu tinja kewajiban, mesti bagian mana. Makkeda ki yaseng tinja, magampang ri yaseng tinja. Iya ko engka tau makkeda iya ko nallimui te otoku 300 juta makkaroba ka tinja itu. Iya upami ko makkeda iya ko nallimui taralamui otoku makkaroba ka, niatni. Iya, ko engka tau makkeda, ko taralamui bolae matu mi balu bolae ro, ko taralamui matu ro makkaroba ka, niatmi itu. Magi na niat bedana, nasaba natentukangi ko nazar. Iya, ko nallimui te bolae 300 juta, makkaroba ka, berarti itu sudah nazar. Apa ni? Natentukangi jumlahna, le natentukangi, le namatoro i puangnge. Gitu? Iya, ko nalamui puang 300, makkaroba ka. Iya, ko 200 mi sera pulona, 9 juta, 900 na, de makkaroba, pa kurang 100 la sekke. Iya, na tu ampai Nabitta natteang mega tinja tauwe, de natteang te matinja, natteang mi maega nasarna. Nasaba onronna makkasiwiang tau sekke e. Onronna massidekka tau sekke e, ka makkero. Iya ko lulusu mai nakko mappuasa tellung esso, ko de nalulusu de mappuasa. Makkero, makanya itu sebenarnya ibadah yang dibolehkan tapi dibatasi. Aja na mega ladde. Pangka metto tau, Pak, namo mabbala misa piro to, naseko salama kala tu bolaku kemongi benni manuku panre. Illau dua banno. Sini kaji kapau-pau. Ini kan jadi masalah tuh. Tapi nasar itu kan boleh. Hukumnya boleh, dasar hukumnya boleh. Cuma dibatasi aja na mega ladde. Pak, mage pada je kui dimatur puangnge. Ento, iya ko duppo mi ase matu tellu tong, makkaroba ka. Senna menre dua mi tong serapi kulu nase de makkaroba. De tong kena. Makkero makanya. Iya, pada reki laona ko to makkeda, elenga seko, nappa ujama iya. Makkoro, ko engka anakta massarring, ko pagaji ma 20 sabbu loka massarring, iya ko 10 mi sabbu de ulau. Seakan-akan itu ibadah yang tidak ikhlas. Ya, kan makkero. Ya, hanya ditimbang dengan materi. Makkitu ampai sitongenna nasar. Iyaro tinjae tak bagaimana de nawedding. Namo tanggungatta de to nawedding tu. Makkeda ya, iya mi de nawedding, ya anakku wedding mo, jentalengi anakta de nawedding. Di bawah tanggungan itu tidak boleh, mesti disedekahkan semua. Kecuali talengi tauwe mabelae bali bolata gatta, natakko loki massiara korona iyaro nanasu napalennakengngi nan tanre, de namarigaga karena hukumnya sudah beda. Iyami ko majjanciki na salah, kada banra lo bola munasui matu pulo manre, ya, itu jadi masalah. Jadi tabedakang ero. Jadi diakkalengi koro. Iya ko nasar, nasar tinja. Kemudian yang kedua yang tidak boleh kita ambil itu kurban orang meninggal yang mengatasnamakan orang meninggal. Asenna to mate patama. Pak mega to pangewangeng ko. Apa engka to makkada, de' nawedding pasigaru to mate siba tau tuo. Iya ko engka tau mate makkaroba ni patama asenna to mate nengka tau tuo, de' nawedding pasigaru, wedding. De' gaga bedana itu. Iya ko karoba to mate niatnya kurban sedekah. Itu hukum dasarnya itu sedekah. Cidi ba tau panrita makkeda de' nalettu ka karoba tau mate narekko de' gaga wasiatna, Imam Syafi'i bawang. Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali makkeda maneng kurban kepada orang meninggal dengan niat sedekah itu sampai. Imam Syafi'i mengatakan sampai ketika ada wasiat. Iya ko de' gaga wasiat, Imam Syafi'i diamkan. De' na makkowammi, apa tellu palabai. Itu, ceddi-dina bawa makkeda de'. Ko de' gaga wasiatna, jaji di tuwe makkokkoe poda memang ni anak toko korobangi. Makkeda nak pole kamai mate-mate ku baja sangadena wettu akkarobang nangka mo masagena akkaroba tokka. Namo de' nakkarobangi lettu toko makkarobai. Istilahnya de'pe namampu, de' namarigaga mi ko mampu matu nakkaroba manessani. De' nanappangewangi te. Ita pau memang ni sebelum mate, pakenri melo de' tamate. Engka makkiro. Tuli manu apa tu nasaba maja na tuli mateangengi po mami. Itu mitau ladda mana. Kenro ko lo de' mate. Jadi poda memang ni. Jadi selama kitu ya, Pak, de' nanappangewangi tau panrita mazhab iya, Pak, mazhab narekko pura memang ni tapau, de' nanappangewangi. De' nagaga masih salaiwi. Makanya itu karoba tau mate, tellung rupa wita ko penjelasan tau panrita ro, ko Fiqhul Islam wa Adillah. Nomor siddi, asenna tau matewe langsung ipatama, engka cidi masih salah pahangi ya, Imam Syafi'i, harus ada wasiat. Iya ko de' gaga wasiat itu didiamkan. Tapi sesae makkeda de', namo de' gaga wasiat nalettu to. Yang penting biasa mui makkaroba. Kemudian yang kedua, engka makkeda de', asenna na tau tuwe mupatama, niakkabanni pahalana lokko tau matewe. Katona pake ero, wedding muala sepertiga. Tau tuwe napatama, kada baine mubannang patama. Aseng. Niakanni pahala karobana ero lokko tau matewe. Yang ketiga, engka to makkeda de', iko banna makkaroba. Apa iya muakkaroba, tattani malolongeng tomatoammu. Nasaba magi engka syafaat pahala. Iya ko makkibbuai deceng ana'e, lolongengngi pahala tomatoa. Nasaba engka hadiah. Syafaat, iya ku idi pada tu multi level marketing. Engka tu anunna CN, iyarega upo. Iya ko malolongengngi te, engka nalolongeng te yawa, lolongeng te yase. Makkiro. Jadi, iya tu kanja'na sellengnge, iyanatu ampai makanja ko mega anak. Pak mega pakkaresongeng. Istilahnya, namo de' gaga dalle'na dui naga, yang penting massempajang, manessang ketawata. Kan makkiro. Iyanatu ampai Nabitta mario ko mega anakna umma'na. Dan yang membuat Nabi itu bergembira di hari kemudian, kan makkiro. Yang membuat saya bergembira di hari kemudian karena banyaknya keturunan dari umatku. Kega asa mega kuara apa-apa. Iya ko dua mi de'. Jadi tellu pella yase. Makanya aja na dua, Pak, apa iya ko wita ko dottoro e dua anak cukup. Naruba si iyaro, Pak, makkeda cukup, makkeda si dua anak lebih baik. Aga na ko ciddi kiru, ciddi gimpe. Tarennuang gitu. Itu jadi madodo, madodo pakkaresoang tu ko. Tapi iya ko seko miro jaji, iya ro tasukkuruki. Bettuanganna aja mi ni batasi, Pak. Engka to tu tau nasai ko naro. Mega ladde metu aga je ipanrenge, maja nakanre demu pikkiriki. Engka naseng aga ipassikolangi maneng ke je. Na dua tau lai jaming, tau meloe mabbaine sibawa tau massikola. Najaming Puang Allah Ta'ala itu. Makanya ko engka anakta massikola na de mega nadita takka majarang paressa anakta engka masalah tu. Nulle engka tau napassikola tu. Amma ko. Coba ni gare taliti we. Iya ko mappakkuliaki, mappassikolaki na de na meganna die ipake, berarti engka masalah tu. Iya ko de na masalah pammulang, pekiasa masalah pammulang, tawaja ina tamo koro. Masalah pammulang itu. Nasaba de no ko tu sitonganna mi patama, tapi tawaja no ko tu tama, pakere-kereki. Pesangi alena mendaftar kenro-kenro lulusu. Mega to naso wae tellu nonroi mendaftar, okko mi anu kasi lulus, padahal okko mi aja no pikkiriki, natungka Puang Allah Taala, patama ko to, Pak, siko mi tu kemampuanmu metu. Kan makkiro, sisenna tama ko sikola matanre, ko nirmeni masa, oh, masija mancaji anu, ko sisenna tama ko mapeddi ulu. Magi nasaba de metto sitongenna nagangkero kemampuanna. Na Puang Allah Taala tutupi kemampuanna to makkulle. Biasa to katong makkeda la selesai mati anakna yanu, mabbalu-balu beppa mi makkorona. Genna to anakka majarang. Makkiro. Nasaba Puang Allah Taala matorokangi ko midi napalalo. Majena kabe mana nawa-nawa engka lalo urutta tu makkeda, engka tu manu e, ta 20 anakna no cica manre mana mo nappa menre ko tacciddi matu jaji 3 taung maka mana. Itu, ini koni kare roba makkita. Mantu di melo mala saulu. Manu e de gaga ta masieppi nano. De pa namapatta nenre macekkeng. Ta 20 anakna jaji cicang. Manre mana mo ita. Iya, idi lettu tette 11 mattassi ku tangana galungnge pedde lampu e. Lala mata tuli galullu, ku me matinro mana ke mana mata mako tuli me mana matinro. Oi, untuk Pak me makkareso ya aja. Istilahnya yakin saja tawakal itu sudah diatur oleh Allah. Makitu, makkomi itu sitongenna, wow. Itu sederhana sekali. Makanya itu tau mega anakna manyameng. Apa, iya ko makkaroba maneng, ko 10 anakna, makkaroba maneng, na 10 tu apa lakkaroba, mulolongeng cicang. Itu, rekeni gare. Maka nyameng tu. Iya, maka nero napake te, maka de. Makanya Muhammadiyah itu dipake. Cukup dengan syafaat pahala itu. Anak ena makkaroba, manessani tu malolongeng pahala teman-teman. Engka tu makkeda de, iya ko makkaroba ko paccio toni to matemu. Niakanni mupatamai. Pak Nabitta ko makkeda untuk aleku, istri-istriku dan anak-anakku. Nah, engka benena Nabitta mate Khadijah pada waktu itu sudah wafat. Berarti tamatu iyaro. Nappa si makkeda Nabitta ini untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban. Ne umatna Nabitta, namo mate tamatu umatna Nabitta. Ina mo mate wedding tu ipatama. Gitu. Jadi iyana dalele na, nala te dasar e nangka palaba ihe. Ko engka paccarama makkeda de gaga tu dasarna ko karoba tau matewe. Nasappai haddesa mallempu e. Kiga sa de bala desa mallempu, nasappai haddesa na makkeda akkarobangi tau matemu de ako gaga. Nah, itu, iya tu haddesa mallempu e nasappa makko itu. Jadi itu perlu tapaham. Makanya itu kaidah di situ ada perbedaan. Kemudian sepertiga untuk idi onna, kecuali dua onna. Kemudian sepertiga untuk sedekah. Pasidekah. Engka bage tellunna untuk passidekka, iyana rialengngi pakkere, anu emi tu, Pak, manrasa mawata-wata je. Paggere e makkokkoe. Apa engka to je tawana. Pak, makkeda te tawa gerena. Iya ko Imam Syafi'i naharamkan tu. Jaji haram tu paggere mala tawa. Apa de nawedding layupa, de nawedding gaji paggere. Makkeda de dipagaji yalemmi. Na iya ko makkeda ko tawana gaji iya tu. Tapahang ya? Iya, de nawedding to makkeda tawa gerena. Akkadaki, engka passidekka mualengngi paggere. De namarigaga. Itu, yo pui di teppang ka ulunna. Tawana paggere ulunna. Jadi masalah. Makanya ko karoba, sunnahnya, ko idi makkaroba, idi gere. Cuma mega mito nasayo puji ko imangnge marippe ni, taleni imangnge. Engka to wita makkokkoe, Pak, Indonesia e jago memang to je. Jago, to kana jago. Maega kalenna nasa de, palebbi bani pakkamajana te. Koni ripotong, koni romatu. Engka to pada engka sapi, podang nasang engka to je tau melli sapi, Pak Ustaz, maka tawa. Ila ada kurang, tuli melo kura-kura ka magai nasa. Namu iyaro mangolo watangnge, idi to bewa jarangi, dah kuaga je mangolo watang nasa pagere. Wah, kasi pe istilah na pangelli sapingnge. Nasa, de pega tawana mangolo watang. Iki je nasa mangolo watang, oh, pagere. Jadi na teppokko memang niro. Makanya kalau saya, Pak Bu, sederhana. Jako meki sidakkai Pu Imang aja na tapatama je kuri laleng. Atau tapanessai. Mekkia sipanessai, kade, pakkamajana untuk karobae, 1 juta 200-na. Attamba ko 20 sebbu, passidekka. Untuk imangnge matu iyaro paggere. Manganassa diko makkiro, de nagappa ngewang. Daripada ko pesuruni monri makkeda maje nangka pe sekoddi memang pangewang itu. Olo to tama na suruga ye suruh ditawane mangi yappangi waju. Iyo, poko amang kata pola mento kada pasidakang are kan kamakkada iya patanggungnge tu untuk gerena. Ah, jadi apa sidakkai mangi na barakka mote. De na gaga. Tapi engka to tu tau mengurusu sapi jago. Kiasa mengurusu sapi jago naseng de, 7 juta barakna, 14 juta. Natawari sapingnge, nakuras 2 juta. Tetapi tetap mati 2 juta napakkamajarang kita. Jaji naseng makkaroba ka ya, tapi de wakkamaja, pa ya mengurusu. Engka tau tu pakero, makkada wedding ga iyaro. Engka tau panrita makkada tidak boleh sebenarnya. Engka tau makkada de keuntungan musappa, kan kamakoro pengurusu itu. Makanya sebenarnya itu karoba makanjala ada je kong kamulle tangani tassidia masigi, maka dokumenti masigi. Masigi murusu. Itu. Tapi mega to tau baki tanga, nah, sama kawatang. Itu urusan. Jadi, ya metto ko, tapi aku ita karobai makkokko apa agak mudah, istilahnya simple i pengurusanna. Cuma engka mitu cedde masalo nak makkadaka imangnge pangapai, to? Apa engka metto je tau, de metto ko makkarobai de kami nagessa. Istilahnya, de nami murusi ero makkeda, ale me tama malalle atau me bantu te. Lao bammi tetto tajangi pura pi bage nalai. Manci punggawai. Na iyaro pajjamai maka to rajing apa nadapi to ne wettu na te makkokko wita. Iyana de ni pagaji, de nami majjama. Jadi, iya engka tau nasadde, makarejje tu jamange malope sibawa marippunge. Kammai ko nalengi bageta cica na sempaki wae de. Iga memang kosoki. Itu, cica mi atu natokka sapi tellu isie lega empan rasa itu. Jama-jama makara ji resikona iye. Jadi makkada de pagaji wi ero istilahnya. Tapi engka tu haddesa pole ko Sayyidina Ali tidak pernah mengambil upah dalam mengurusi kurban. Maggere magai. Makanya sunnah itu idi maggere. Idi gere karobata. Tapi iya ko de tulle, taleni mangge. Pa, iya tu gere, engka to sunnana nasaba, iya tu gere engka to aturanna. Walaupun bacana maponco, bismillahi Allahu Akbar. Engka to baca bismillahi billahi Allahu Akbar. Iya ko imanta Syafi'i natambai salawat. Jadi, bertambah salawat, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Napalaba matui manta Syafi'i, bismillah langsung, maka bismillahirrahmanirrahim, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Nappa igere. Itu, tapi aku to panrita liang ide, aja umpatterui bismillah na. Akkada banno bismillahi Allahu Akbar. Nasaba Rahmanirrahim, de no dipake pakkamasena Puang Allah Taala mabbunu. Makiro. Jadi, ina tu ampai makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Imanta Syafi'i tomi tu engka tambaiwi salawat, kemudian engka niat yolona. Itu tidak masalah. Iya, permasalahkan ini ya, akkeda bani bismillahi Allahu Akbar marippani. Maka pun coba bacana to. Manila iti bembe sapi pada-pada mana bacana. Jadi, makko maneng itu. Jadi, icuma iya miro pisoe bangkungnge taro matareng. Na iya di okko Sulawesi, depa gaga bangkung. Depa gaga. Jadi, depa tu gaga bangkung okko Sulawesi. Magi makkeda depa gaga bangkung, nasaba tania bangkung. Baja mi yakkibua. Kegesang. Pera yakkibua bangkung. Kikiri yakkibua bangkung. Tania bangkung. Pera mi, engka mi bajana nappa iseppo. Engka mi metto tu bangkung ibalu. Jaji pole pa berre e langsung jaji. Itu zero karbon. Dega karbonna. Ta 20 sapi ngigere depa niasa. Te, de topa nalo lisu ki gere, cica mi getteng. Yang ada itu kayak FDIC. FDIC itu Jerman. Kemudian Boller K1110 itu juga Jerman. Jadi bangkung memang to nakkibua pa berre. Tania pera oto. Yo pui di, aduh, tapalanro ta pera oto minala nasa makanja mo bajana. Tapi pasti ada karbonnya. Ayo poko, bangkung memang to itu zero karbon. Jadi nelli langsung pole pabrik pesan, kemudian iterrangi bammani, nappa paddekkeri parewa. Jadi bangkung metto nakkibua pa berre. Jadi khusus, iyanatu napake maggere ara, ko tu ko maggere untai. Iyanatu tu napake Turki massesse. Iya ko buku-buku pada mi anak lima siterru. Jadi memang matareng, nasaba satu kali tarik, de metto nalo lisu, yopi di bangkuta, maderri sigarigi isinna imangnge na depa napettu. Nengka po tu sunnana, engka sunnana, aga sunnana, itu yang laleng anrena dengan dua passeppina mesti cicemmi isorong iya tu na selesai tu tellu. Makruh hukumnya itu didobol. Napettu itu tellu. Naiya ko anu makunru-kunru, mappammulai oline saliweng, angka tellu memang itu jamela dan apa wedding tama ko tu dagingnge. Makanya teknik pemotongan itu engka metto dua rupa, ada tarik, ada dorong. Nah, iya ku iya dorongnge biasa simple. Iya ku iya ko matareng ladde biasa tarik. Nah, itu. Iya ku iyaro FD, Pak, pisau mi tania bangkung. FD itu hanya pisau. Tapi pisau paggere memang to. 3 mi miliung, Pak, nah. Itu FD. Jadi pabrikan itu. Tapi iya ko bembe, de metoni gosok, itanra bami nappa igetta. Makkero, maka metto tareng. Itu hanya 1.300.000 ko FD. Iya, miko iya tu bolar K110 yang full tanduk itu 3 juta. Ya kue Sidrap yang punya itu Doktor Kiai Muda Melitiba itu sudah ada. Yang bolar K110 itu. Ya, punya walia Damaskus mi. Baja Damaskus. Bahaya mi Damaskus, magi nasaba mamoso wita. Pura pake maggere, mabolo darana. Karena itu 20 baja ipasidi. Jadi, lairemmi bajae, iyaro labue nappai disatukan. Na iya samurai e, ruami baja, iya Damaskus e 20 baja, ipassiddi mancaji bangkung. Saya lihat kekuatannya itu, 4 tong, nappa wedding polo. Ko natenrai beban 4 ton itu baru bisa patah. Nah, ketebalannya 3 mili. Terkenal memang kalau baja Damaskus. Wettunna perang salib itu, ya ko bangku Damaskus itu siwetta siba bangku laingnge langsung polo bangkunna tau. Itu makanya dikenal itu baja Damaskus sampai hari ini dikenal itu. Tapi ya ko iya aja mo, ya makanja ko maki, aja na imangnge melli. Pak, iya ko imangnge melli na 3 juta na imatongeng mi baja man mapeddi isi. Peddi isi. Ko iya miro kasi pole-pole karobana gere-gere na baca doa nai pajai. Kecuali engka memang makanja masjid yang beli. Inventaris masjid. Tapi imangnge makkatenni. Iya ko tasselle imanta palette lokki mabbarui. Makkiro. Itu mega-ega wita makkoro kalau di anu itu rata-rata begitu. Jadi masigi e melli, kan masempo ko masigi e melli. Pak makka mega dina. Jadi 3 juta. Nelli ni makkada bangku masigi mi tu. Pu imam makkatenni. Iya matu natattola imangnge, alai bangkung, iya ko ciamana kada tania nummu. Kan makkiro. Jadi itu lebih mudah. Daripada masessa, masessa olokolo e. Makanya kalau cepat itu kan dia ada anu, Pak. Aja na ko matareng aja je na paira maderri mapesse pi kadalana ira ka bale. Itu bettuanna iya ko nu matareng ipake itu memang. Makanya ko bangkung itu pake maggere itu bagus sebenarnya. Jadi, iya wita ko sunnana engka pengaturan atau pandita, iya ko to melo maggere, taroi bangkungnge ko yawana, allonna sapingnge atau bembe melo igere. Itu yang pertama. Itaro ko yawana. Ko purani rippu, palenna yolo koro. Nappa aja tappitangngi tu bangkungnge, narekko depa napura ipalappa sapingnge. Engka apa tu tau nappa mere bala saripuni. Oh, nasani ku yolona. Aja. Nappai nasangi bangkunna ku saripuni. Ah, itu ndak boleh. Apalagi ko engka na sapingnge gere, pakkali cubbe tu sisa. Aja ni tesibanna gere. Magai Nabi itu meminta kita supaya jaga perasaannya itu. Itu sellengnge, Pak, luar biasa. Olokolo melo na ianre, melo igere, ijagai mopa perasaan, apalagi bali bolata. Nah, mega apa tau sapingnge najagai perasaanna bali bolana pakere-kere. Gitu. Iya tu ampai Nabitta, namoto mannasu-nasu mena mabboni semakkedai massu baunna iya, bagiangngi ha. Makkiro, nasaba ijagai perasaanna, Pak, purani macinna, tena de nanrei. Kakko ni mau itu, sawe mabbetteani sadianu serru pagae, madosa ni tu de tabbagiangngi. Nakenna ni tu laleng. Itu jagaiwi, makanya namo olokolo'e, aja takkeda tauwa, olokolo'e lagi manessa makkeda memi anre, migere, jaga perasaannya. Tu nabitta tu, bettuangenna batena. Makanya pakalicubbui. Aja tapasiani, pasi makkeda, ipatatto nyokkoro, ipatatto nyokkoro, makkeda gere jolo ite. Tapi memang rata-rata, Pak, ya wita sapingnge na pura gere sibanna naitai, marejji-rejjini taripung itu cidie. Pareko de na mangaru. Pak nasaba giliratta siha. Itu jadi itu penting itu. Makanya memang Nabi juga itu sudah mengatur itu. Jadi mesti to tapahang kaidah. Kemudian, sitongenna engka wita nappangewangi, termasuk imam besarnya Masjid Istiqlal yang sebelum gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar itu, tentang mattoba. Atau makkeda disunnahkan untuk tidak bercukur dan memotong kuku pada saat masuknya bulan Zulhijjah ketika kita ingin berkurban. Mappammula esso Araba e laba yoloe, lettu makkarobaki. Aja tattoba, aja takkellu. Ento, engka to makkeda, de, tennia to melo makkaroba. Iya mero sapi, olokolo melo yakkaroba, deni tappe. Deni toba. Engka ka tau toba kanuku sapi. Nama-namai kare. Tidak lazim. Makkeda te to panrita ka to panrita, dasar de lazim. Itu de ga to toba kanuku sapi, kellu sapi de gaga. Iya ko domba engka mu yala bulu-bulunna. Tapi karena kenapa dia berlandaskan ke situ? Karena engka makkeda semua binatang kurban yang kau sembelih itu lengkap dengan tanduknya, dengan kukunya, dengan bulunya di hadapan Allah kelak di hari kemudian. Jadi makkeda aja muleggai kanukunna, aja muleggai tandukna, nasaba aja muleggai bulu-buluna, nasaba sukku iya tu lokku Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nala dasar. Ye, oke, perbedaanna. Jadi, iyako iya, magampang. Aja na muattoba, aja muakkellu, aja tu mutoba, aja tu mukellu, olokolo, enakanna dua ni. Itu, jadi, dena. Tapi makruh ya, menurut Imam Syafi'i makruh, menurut Imam Malik makruh. Nasaba iyako sunnah, salah itu makruh. Tapi iyako Ahmad bin Hambali wajib memettoi. Wajib tu. Jadi nengka tau mame makkaroba, manessa makkaroba, nattoba, nakkellu, madosai. Nasaba wajib ko Ahmad bin Hambali. Jadi dina tomi, yo poko Abu Hanifah nasa dia marigaga. Iya tellu pendapat. Yang kekama paccarama nasa dia marigaga. Toba moko pendapatna Abu Hanifah napake. Ko ka makkeda sunnah, berarti Imam Syafi'i sibawa Imam Malik. Ya ko makkeda de, madosa te ko mattoba makkellu ko manessa makkaroba, oh berarti Ahmad bin Hambali napake. De natappangewang. Apa iya nacidi miti sampari ko made tappangewang. Pa, iyanatu maderri paccara maciddi mi nangkalinga, iyanaro natala macenne. Mappangewani te ko puri. Asa de, ciddi makkoami he, berarti nappi siddi nabaca. Makanya itu gurutta Kali Sidenreng makkeda de, baca maneng mu jolo. Ya, itu, makanya yang paling simpel itu makkeda iya wissengnge makkoai. Nulle engka mupa pendapat laing ya aman ya tu. Masianni je pale. Jadi kemudian yang terakhir, sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyana hadiah sitongenna wedding tau sogi yaleng. Iya ko iyo na passidakka, tata sia-sia ko bali bolata, keluarga mencaweta tua, talenni. Tapi iya tau sogi, engka mo tau tawana. Kenapa ada hadiah? Mega makkeda, mata na manci passidakka manenna. Iyaro hadiah, Pak, wedding yaleng tania selleng. Tolo ta wedding yaleng. Nasaba hadiah. Makanya tabbagi tellu mi tu. Alai sesa. Passidakka sesa. Alenni hadiah sesa. Iyanatu ampai makkeda kega nape tawana imangnge, tania ulunna, namo juku khas, namo lengi imangnge. Itu, de namo alengi panna, ga mo lengi, yang penting aja mo akkeda tawa gerena, akkedaki engka passidakka atau hadiah. Aman, itu. Jadi, aja pa takkeda tawana, upani tu. Nih, makkiro. Jadi, tapa, engka toi tapa, pangapa jago to, napasala memenni. Iyana pura nasesse tapangka to, napagompo alena, nasa tawana pajjama iyaro. Aja, pammesse manengngi jolo, engka lalo to panrita Gurutta Senur. Ini yang terakhir, Gurutta Senur, narampe memetto. Dena. Iya ko karoba mubage pakkui. Wah. Pura metto na poda na, nakadar naseppakku ye. Iya ko naleggani panna te sapingnge sebelah kanan, langsung musesse daginna tu pa sebelah kanan. Langsung memang ni bagi pitu. Bagi pitu memang ni tu panna sebelah kanan na jukuna. Bagi pitu memang. Ya ko leggasi panna sebelah kiri bagi pitu si. Empa toli makkoro. Legga i atena bagi pitu toi. Legga i bawana bagi pitu toi. Jadi iya tu te pitu itu kalompok sukku daging nalolongeng. Apa iya umpasilappo bagi matu pi mutimbang, engka na tau lolong sapi keppang. Itu jadi, tapi wah, marejji-rejji ko de na siatta tongeng tau e. Makkiro. Tapi makanja ko makkiro. Nasaba de engka, makkeda engka ate ulolongeng, engka taccede-cedena. Tapi yang jelasnya engka maneng, sukku. Engka baona, engka maneng, buku rusukna, tulanna, bagai pitu to kalompok, makkoro. Tapi iya ko ya biasa upajokkaro. Ko ikulo sibako pondokna gurutta, baru berapa tahun ini, iya biasa upajokka iya, upakiro. Tapi ila yundi. Jadi, ko purani bagi pitu dagingnge, to goncina kertasa, nioki nomoro siddi lettu pitu, naitempele ko dagingnge, nappa le goccang. Numitte nasa nomoro tellu, kedua ko daging nomoro tellu. Apa engka to tau macca, tuli le matiro nasa malisa-lisa. Kuniro tata nasa iyana ya wala. Itu, yo, pokoknya goccang ki makkeda lekako, pada ko pangarisang. Makkeda ya nomoro tellu karo dagingku nomoro empat, kadang ketiku muale. Makko matoro bukunna nomoro empat karo he. Jadi, pasibawa ni ero. Marippa dena na macca majello. Pa engka tu tau tetta mata dena maddeppe mabela mitire nasawa malisa-lisa ero. Okko niro latta tau. Jadi, makkuamiro bettuanna idi mani he. Kega na melo. Tapake amangi ko makkiro tapi engka pajamai istilahnya. Apa iyana masesse na te magampang ni. Ko makkiro, itu aturan-aturan yang dianukan ulama supaya engka kepuasan na te makkeda. Pa engka tu tau makkaroba je, memetti ko sukku jolo. Engka tau naseng, wah, tania iya makkaroba, alena mi makkaroba, pa alena mi bagian. Itu jadi saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.